Mtukufu ancien préfet, mtukufu préfet wa nyumeni, commandant wa gendarmerie, mamaire, watukufu mashefu wa mdji, watukufu maraya ikao wahe le bavu lahatru, mwakaribisiwa pvanu usiku wa leo unu, muhuu na mtiti, washe na waume, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kabla ya redja onesa ibarnamaji yahatru yaho makati yanu, ngaridjo utafadhali pvwake mze watru yapvo yarinike fatiha. Amin. Watukufu, hama de keli rizidjuwao, e muhimu yahatru, ye makusada yahatru ya udja pvanu usiku wa leo unu, harimwa le daho lahanyu linu, ndo hudja rifanye mabadiliano ya madhwamana. Karidjadja rifanye nyimani, sha ridja rifanye mabadiliano ya madhwamana ikao, wontsi wo wana wahe le bavu, sontsi si wana wahe le bavu, apvo haina mndru ngena haki ya usimbushiya le bavu linu. Apvo nge pvanu kapvatsi umani, kapvatsi mashaka, sha haina mndru ngwandzo yatekeleze mbapvi pvahe, ye ankili yahahe, neze nvu zahahe, harimwa le bavu lahahe. Ili yandzihe ye tarehi yahahe, harimwa le bavu lahahe. Apvo nge rika pvanu ndasi na shefu wahatru préfet Ismail Madi, rishiliana, ridungana ha ndjema, ngariomba Mwenyezi Mungu ike udjo pvahe, ridje rishiliane, ridungane ha ndjema, yadjuse yapvo mwananya idjo kando ya kaza, hukaya hafanya jitihadi zindji, ya alama ngamwonao, ka hafanya jitihadi zindji hakuyo, pvange ngarombeao Mwenyezi Mungu, ye mwananya kaondo ya kaudja msabiki, yadje yadjuse yapvo. Yapvo nge ngaridjo, mahafali ngayidjo endelea he namna inu. Ngaridjo ishiliya handani makara za Qur'an, pvwadzima ne mwananyasi Abdou Swalihi. Hapvili, ngaridjo ishiliya ye shefu wa mdji, Ibrahim Mshinda, yakaribise le tengo. Ha nkado ya raru, ngaridjo ishiliya e conseiller politique mahunu dahoni, ili yarongowe ha uriwakili e personnel ya hunu dahoni. Hane, ngaridjo mpara Swalihi Mmadi, yadje yatakabadhishe préfet bambu la hishima ralitayarisha, sisi wandru hazi, rarumishiha pvwadzima ndasi naye. Hane ngaridjo mwishiliya ye préfet sortant, ya mwiso ngaridjo ishiliya mtukufu préfet kao, ndo yakaudja ya mrenge e badala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Abdou Swalihi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Kwezi yapvo ngaridjo mkaribisa shefu hatru Ibrahim Shila. Kwezi, bwana préfet, mzamani wahatru mwa pvanu, bwana Ismail Mohamed. Kwezi, préfet wa pvili wa Baraka, yaridjiliya pvanu, bwana Mbaye Othman. Kwezi, bibi maire. Kwezi, komanda wa gendarmerie. Kwezi, mazefu wa mdji, watukufu, wandru washe hatru, wana hatru, wanawashe ikao nyi udjisiza le tengwe. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ho mparwa mimi niparwa pvanu, ze ndrongoo nambilwa nidje nizambe tsi zindji hakuu. Sha nde shukura ya hukaya riparwa pvanu ridje rishanje préfet ikao ndo yakaya ha wema, hama nde rizambishiha pvanu. Apvo nge apvo rizidi udjibiwa, ha ukaya ye préfet ikao ndo udjo pvanu tsena, ye mwananya mwentsi pvanu, rihundru ukaya woyi nde mwana ngo wontsi zukiwa he pvanu, yamwonese hazi ikao ndo yakaufanya pvanu, pvanu ya ikaza, Mwenyezi Mungu adjaaliye, pvahe yarenge, yendeleye, ho handza ha Mwenyezi Mungu. Apvo nge apvo, sisi, mazefu, nana inu biro, wahaho wakaudja pvanu, ngarihungiyao mhono mwema, wa ukaya ushinde uwaswili neze habari zahaho zinu, insha Allah taala, hama nde mwananyaho, nde mwananyu. Ze ndrongoo zendeleye ha wema, entsi yahanyu, inde ntsi yahanyu nyo wayili, ili entsi ya washili hatru iwaliye, ho handza he Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu, conseiller Mohamed Hussein. Mtukufu ancien préfet wahe le daho latru, mtukufu préfet mnyumeni wakaudja uringa re dahoni hunu, madame maire wahe le bavu lahatru, commandant de la brigade wahe le bavu lahatru, mashefu yahe midji yahatru, nane personnel yahe le daho lahatru. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katsina zindji za hamba, itsondo shukuriya Mungu, na ushukuriya préfet mnyumeni, yakaudja ringa re dahoni hunu. Rudi rimwombe dua, uka yakedje wapvira ika Mngu apvendze. Ko wananya wapvira pvanu, wadja unu wananya upvanu, kapvatsi ya paro shindana na mwananya, wala kadja to, ko yatowa mndru hazi pvanu. Sha washiliana ha undro, ni ya umbwa imakadara yahe no wakati wahe, hapviri hende pvadja mndru adjine. Apvo nge ngarimwombeao dua ika Mngu apvendze, yakedjo wapvira sha itike rangu, upande wahe ika Mngu apvendze. Na ushukuriye mwananyasi, ancien préfet rakasi na ipvanu. Hauka hafanya zindji. Le daho linu kalidjaka daho. Hadja Mnyezi Mngu amnike taufiki. Halandisa, au halifanya. Sababu baki maturu, sha le daho, lirengeleya ngilo daho. Ha djitihadi zahahe, na mfwarizi zahahe, na utsaha maslaha yahe, ne midji ne wananyasi walo pvondze, walo piya wasaidiya le daho linu, liwaswili mbapvi hali lili. Ariombo Mnyezi Mngu we wahadja, ushinde, udjuse upvanu yakaze ika Mngu apvendze. Lirengelee litimiye like daho djema laho, lazo pvondze ya wali yawe ika Mngu apvendze. Apvo katsuka wale, tsondo shukuriya, na upvesha marahaba, nganyi mashefu, mwakaudja ritsanganye pvanu rentsi, edhwamana watru woyi, na ushukuriya, wadja haku, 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 e mwananyasi ancien préfet, ba hafanya zindji, rishilana sinaye, rikapva sinaye, kapvatsi mndru djoka hamba, omroho wahe pvanu apvaha, djoka ukana mbara nkuni yahahe, au ya mrongowe nayi, au ya shukuriye pvo ya roha, Sha, inu ndo kalwa ne kudurwa ne ridiki, ukaza kifu leo hundra honi, apvadjo mndru adjine, sha kedjaka, ngapvo taabu zasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu, hama de keli rakaraza mba harumwa mukadima, awa pvanga ridjo mkaribisa Swalihi Mmadi, yadje yatakabadhishe préfet sortant le bambu la hishima lahahe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد. Kwezi watukufu mapréfet, reyakaya roho, reundjiyo lelo. Kwezi mtukufu komanda wahe le daho la gendarmerie lahe le bavu la Washili. Kwezi watukufu mamaire. Kwezi mtukufu wakili ye komiseri wahe polisi yahe le bavu la Washili. Kwezi watukufu makaimu wahe midji yahatru, watukufu madhwamana warumishi wahe le daho la préfecture, nano waheya harimwa ze biro zahe ze mbawa mbali na mbali wahe ze état civil, ro wandzishi, be maofisiye, tengo djitukufu la bali ya emabeya yontsi, ra waume, ra washe, ra wahuu na watiti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsiwakiliwa ne le daho la préfecture, na ne personnel pia, waniwakili, nikabili ze wadjeni tukufu zahanyu, ndje nike ye préfet, yakane ze dhwamana, hidaya itukufu. Na ngamdjuwa ukaya mndru nikiwa hidaya, isho kwatsoni kwena mndru. Uka uwo mndru ikao, ye mndru mwema, yakawishiliana ndeno wandru, yakaufanya ndjema usoni mwa wandru hazi wahahe. Basi ngamdja ladhimu nitalazuzu ho wakati, sisi wandru wa hazi, wakati raparo ishiya ukaya Ismaila Mohamed, udjulani hiyo ha Obama, ngudjo dahoni hunu, tsi wandru wa hazi wahe le daho linu, hena mndru hatsorwa mhono. Ah, wodjau, wodjau. Ridja rihundru nde kinyume zila ndrabo. Hauka usiku yadja nika waze dhwamana, entswa pvili haripara. Harambiya ukaya, watukufu, sha harongowa kalima la kimba itambwe. Hamba ukaya, mbuwu wo tsi mhuu rahana msiru, msiru wo mhuu rahana mbuwu. Sha harudi haredjeyi hamba ukaya, djahazi la mabedja lo kalenda. Djahazi la mabedja lo kalende sheleye. Basi, riono. Mimi nde nako tafsiri ya wandru wa hazi, makalima ayo, kana mtulile roho, be namna harongowa, hamba ukaya, mbuwu wo tsi mhuu rahana msiru, awa ridjuwa ukaya, kapvatsi, kana udjuwa, so, sha izo karitso ndo zamba. Wakati ikao, ndo ridjoka tamiya le daho linu, Mnyezi Mungu ore hatsina muo, ridje ridunde pvanu, rionese tarehi yahahe. Ya pvili, haripara, harambiya ukaya, le daho linu tsami, eni pvanu nakantsi, ngapvatsi ngu kwa katole namiya, enga ridjo fanya, ramba emndru ndawe. Almuradi, hambe namtowe fatiha mnipvahe, eritowa fatiha rimbaha haroha. Hadja ramba uka, sibale nuru fulani sidja, erifanye ramba. Almuradi riswarifu, emba indru ebaliya, ngamwonao edalilu, sha izo ngaritso ndo zamba, makati yadjao. Yenge, ngamdjuwa uka hena mndru nikwa hidaya, izo tsi bure. Izo tsi bure. Sha nde namna yaka ndeno wandru wahahe, enge watamani uka usiku wa malelo, emndru oyi, narimtamani ye hidaya, shinde shake tarehi, haya shangaliya nguyo shelo kaya, pvala tsika uruma wandru. Almuradi, rienshi hama nde namna, mze wahangu, conseiller Mohamed Hussein yazamba, kadja paro vurana na mndru hazi, sha ye hundra, heki dhwamana, sha ikarema. Ye ushangaza, sha kadja paro rema. Yapvo nge, ngam, wandru hazi wahahe, objimlifu, ro wa hunu ndani, ro waha ze biro mbali na mbali, wanika shahidi shinu. Nimnike esho, shende shake mwafaka naye, ho andza ho utukufu wa Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu yamnike daraja, idjoka nkuu rahana inu, ridje rishinike e préfet mnyumeni tsena, ka Mnyezi Mngu apvendze. Tsena préfet mnyumeni, utsike na harara, ba ngaridjo hunikasho, ho utukufu wahaho. Tsinikwa shahida shinu ho utukufu wahaho, e namna waka urumishiha pvadzima no wandru hazi wahaho, wanikasho ni utamani yesho, shende shakebesheleya usoni mwaho ka Mnyezi Mngu apvendze, wala hwahamba ukaya, hena wakati udjwa kana hazi za usoni mwaho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi watukufu, hama dekeri la razidunga zontsi pia, wakati wo msongefu wakuu, karitsina matalazuzi mendji, haina mdzima ndasi haelewa ze intervention ka ndo zapvira pvanu, haina mdzima yazifanya, pvo nge haina mdzima ndasi haelewa namna ze intervention zapvira. Pvo nge apvo pvatsina ulatsa wakati, ngaridjo humnika Monsieur le Préfet, ili yatekeleze makalima yahahe. Karibu. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi mtukufu bwana préfet wahe ledjera la Washili, randzi nde zilera zinu, mwanama Bakar Muhammad alias Mbaye Fisi. Kwezi mtukufu wahe hifadhwi ya Washili na Dimani, monsieur le commandant. Kwezi mtukufu dhwamana wahe komisaria yahe polisi harumwa ledjera la Washili. Kwezi mamera watukufu waheze komini zahatru zo mbili. Kwezi wandru wa hazi jimla wahe ledaho lahe préfecture ya Washili, holo wa wazee wahangu watukufu, ma chefs de village, holo wandru wa hazi wahe cabinet, holo wandru wa hazi wahe ze état civil, madhwamana mbali na mbali mwahudhuria pvanu, watukufu wanama wahe presse mlio pvanu, ngarimtosaoni heze ntosa za kiislamu, rambe assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani raha nidjandisa ye discours yahangu, ngamdjoka radhi ntrende nifereshe haku hakuyu. O watukufu wahundra ye fikra ya unika stishihada sha besheleya. Ngarishukuriyawo. Sha ahandisa ze marahaba ngamdjo trende nizipvesheye mtukufu mhuu wahe daula, Al-Imamu Azali Uthmani. Ngwadjumihana mo hata hale rasi raye, insha Allahu taala. Haukaya tsidja pvanu kwezi hasibabu Mnyezi Mngu. Sha ye waziri mzamani Mohamed Daoudou yakaniza habari za ndani, baada ya fikiri ya ukaya ye Washili ngendo yakena préfecture, Dimani pvwake préfecture, apvo Mngu ahipvendza nge bidiyo madhwamana wa nyumeni. Hanitsaha ze ndrongoo izo. Ukaya ngarandzao rihurume wende harumwa ledjera la Washili. Mngu ahipvendza ze ndrongoo izo hazandza hazamba, sha pvanu eka kawaida, mndru kadjudja yake préfet, eke mhuu wahe daula kadja ukubali, haukaya e préfet wende wakili ye mhuu wahe daula. Hamwando ya wakili ze wizara mbali na mbali zidjundrwao Moroni kwezi watukufu. Yapvo yo wadjibu katsi shukuriya ye mhuu wahe daula. Haukaya e waziri mzamani unga mdjoka ngena mention spéciale, haukaya uwo ndo na sharikiana mi naye harimwa ze mbwana za siasa. Ndjoka mi mndru wa siasa. Yo nde maana nasabiki nitrende zo wanadamu wao. Enge mhuu yakaniza habari za ndani handza nidje pvanu, ye mhuu wahe daula kadja kubali, ndjadjo hudja kwezi. Iyo sawa ne mwanama mtukufu préfet Bakar Mohamed alias Mbaye Fils. Yapvo, baada nashukuriyo wandru wao, ngamshukuriyo ha nkado ya pvili, bo Mngu ahipvendza, yini mention spéciale yahe Mazefu wa Washili. Hahindri, ye chef du village linde le dzitso lahe daula ho mdjini. Ingo wanadamu wao, baada nadungana minwa nama, mbali na mbali ho biro, inge wanadamu wao, karidjakana mwendo mwema wa upvwadzima, apvo idjo kaya, ahe, hazapvira, yapvo nge kwezi, namnikubaliye, nipvehe maferesheyo makhsus yaho wazee wahangu wahe le djera la Washili midji 13, yaani nde ma chefs de village. Bo Mngu ahipvendza, yapvo wadungana ndo wandru hazi piya wahe le daho, ikayao, yapvo ngapvo e cabinet, yapvo karivumbwe e cabinet, yapvo ngapvo mzee wahangu conseil politique, Mohamed Hussein, ngapvo Mohamed Cheikh, no wananya walo yapvo wawakiliyo e cabinet. Ni beli lo wandru hazi kayao apvo randise mwandzishi jimla, secrétaire général, usiha wandru hazi waheze état civil mbali na mbali. Harimwa e djera lahatru ngasina état civil ndraru, ndraru Washili ya mbwani na ndraru Washili ya juu. Nishukuriye tsena wananyasi wa Washili wadjihundrao hamwa pvo le bara lo pvondze, yaani halo wa kimangara mbao diaspora. Ngariwashukuriyao ha ukaya ze juhudi zaho wandru wao. Baada raonesa ze fikira lonizo zahe le daho linu. Waonesa, rwalo Lyon, rwalo Marseille, rwalio Paris, hudja Maore, bal na La Réunion, ya ukaya waelewa ye fikira ya ukaya rendese pvwadzima sinao, haina fikira djokaniyo ho dahoni hunu. Yapvo ngarishukuriyao wandru wao, ha ukaya wandru wao ze juhudi zao wazonesa haswa, bal hata msaada wanu wananyasi walo Paris, harimwa mvuli wahe mwananyasi prezida wahao Tashiki Mfahaya, ikayao nde ulo raisi waho wa Washili walio manga. Wandru wao ngariwashukuriyao bo Mngu ahipvendza. Karina ushinda rivumbuwe wontsi piya, sha rotsodjo vumbua ye raisi wahao, yapvo hawakili wontsi piya. Rishukuriye ye population jimla, wanadamu jimla, wahe le djera linu la Washili. Harimwa mvuli wa mzee wahatru Mohamed Yusuf Djula Habaruf, mbaba Mbaye. Ha ukaya, baada rankwa ze dhwamana zinu, relewa ya ukaya rambilwa ridje rikesi ne maraya. Relewa ya ukaya ridje rikesi ne population ya Washili, ha uwapvirilia, ha uwagodjeya, ha usana le bavu lende harimwa hawa ya amani. Sha izo ho kaziparihanihe bo Mngu ahipvendza. Tsi ndapvo aka ngamina komanda ho bavuni hau commissaire. Sha ndapvo wa Washili wakubali. Radungana mkono kwa mkono. Yapvo yo wajibu rishukuriye ye maraya jimla wa Washili, ikayao ngaridjo wakili Mohamed Yusuf, mzee wahatru, mbaba Mbaye, bo Mngu ahipvendza, harimwa ye sehemu yahe le djera piya la Washili. Rishukuriye ze komini mbili zahatru. Ha ukaya monsieur le préfet, ngodjo ukaya wende raisi wahe le bavu linu, ezile randa zinu. Haini mndru djo kahandza yaenshi harimwa le bavu linu, nge bidiyo yakubali uka ngwandzo yaenshi, neka katswandza yaenshi wende mndru mdzima. He noti, waibaliyo dja pvanu. Wankilwa ya ukaya, ngo udjo ukeshe hitswa shahe daula. Haini mba hindru yahe daula ilo harimwa le bavu linu ngilo harimwa ze dhwamana zahao. Haini raiya ulo harimwa le bavu linu nge harimwa ze dhwamana zahao. Ha ukaya, udja utawale bavu, ne karamba bavu wa wanadamu, yo arudhi, zo bahari, yo hawa. Yapvo mhuu wahe daula ya uamini ya upveha pvanu leo. Ha upveha pvanu ili udjo udungane ne marainya ha hawa ya amani. Wakrimu wahukrimu. Yapvo Mngu ahipvendza. Baada ravumbua e marainya, sha ngapvo sirikali za mikowani zinu zambwao komini. Yo nde mana ko ngamrenge fursa inu nishukuru ze komini zo mbili. Eheli radungana. Heli radungana, haukaya ridungana, Mngu ahipvendza, yo pvaharo mwana, nde umuuso. Ngandzao, welewe ya uka ze komini izo, wende dhwamana hazo, wende shefa hazo, kwatsina namna ya ufanya ndrongoo harumwa le djera linu, kwatsina kaya huzidjua. Ze ndrongoo izo, nge bidiyo uzelewe ndro haku hakuyu, haukaya, baada wewe ngo wakiliye daula, sha ngodjo parisa washila mbwani rilo na midji sita ngapvo mndru yankilwa yezi yapvo. Harumwa midji sita. Pvo rilo washila dju ngapvo mndru yapvo yankilwa yezi harimwa emidji 10. Ndo iwambwa mera. Sha wawo waili refanye trait d'union hali wa kimanga wende she hitswa shaho wandru wao. Apvo wandru wao ngabidiyo waelewe ya ukaya ze dhwamana zo henda he namna yi. Ngamdjo ka radhi nivumbue mbapvi, ha ushashiza, ronese mbapvi, randzi wakati radja pvanu, haukaya ridja pvanu, ikaya nde mwezi 10 ya septembre, mwaha 2019, yaani le 10 septembre 2019. Baada rankilwa ze dhwamana izo, Mngu ahipvendza, ritsanganyiha pvanu, ha urandazi, ha ufikiri handani, rihandise administration wiyo. Yaani, randisa ustaarabu wahe le bavu, harimwa ye miva ya daula, na nde ze état civil. Monsieur le préfet, rihundru tabu, uka ridja rihundru kaya, ye daula yahatru, ye sharia sha nyumeni sha 2018, yamba ye daula yinu daula, les Comores est un pays unitaire, décentralisé. Bimaana, ngandzao, safara leo inu, risaidiye marainya. Ze hazi zindji anto malahoni. Yapvo, rihundru état civil zaka zabalwa. Apvo rodjo handza kwezi pvo rohao karundre état civil ya Bweni, na irohe ne état civil ya Shomoni samba sha mndro, ziwahi kazidjaka ufanya hazi. Sha rire corriger. Ramba tsi djao. Pvanu ngandzao, zingarendo mbio zendjeze. Ha hazi razifanya zatsuka nyangu. Sha Mnyezi Mungu harinike swawabu. Ze état civil izo apvaha ngazifanyo hazi. Harimwa mvuli wa hemera mwashiliya ya djuyu. Haukaya, ngamdjo ukaya, eka leo ramba état civil, iyo ndo hayati wahe na mdzima harimwasi, haukaya, endrongoo ya mwando ya mwanadamu yoka mwanadamu eka ngena état civil. Yaani mzalihaniho. État civil, yo mzalihaniho ngwandisa harumwa état civil. Eka huzalwa kutsina extrait, kutsina istishhada, sha mzalihaniho apvo kutsi duniani, hauka wandru kwatsudjo ka ngawe. Apvo ngamwelewao, wo muswanifu, no mnofu, wahe biro ya daula inu, idjundra mwe mivuli ya eze préfecture bo Mngu ahipvendza au ministère de l'Intérieur. Ze ndrongoo izo rizitrandziani, alhamdulillahi, apvaha rizambao za hazi ngazendeleyao. Sha tsena relewa ya ukaya, ye ndrongoo ya mwando ye décret numéro 16, monsieur le préfet, barre 187, yabaliya ze hutumu zahe préfet. Na hiyo ndrongoo ya mwando, ye nukta ya mwando kwezi, monsieur le préfet, yahe décret ya signé en 2016 ne mwahe daula, yamba ukaya ya huplaso ka wende wakili ye daula harumwa le bavu linu. Apvo holao msomo, holao nono, Ulaye ankiba izo piya ngolindwa udo rendre compte harimwa ye daula yahatru. Ze ndrongoo izo piya ngizo. Bahi zihu place ukaya wende she hitswa, sha yapvo bo Mngu ahipvendza ze ndrongoo za mwando nde amani randzi. Hauka amani kangiyo, ndapvo ridjo djuwa hamba zindrwadji. Rikantsi pvanu, hayina mndru nge makini, ya ukaya, ngaridja pvanu ha salama, ngaridjo roha pvanu ha salama, insha Allah. Yo nde amani, wailiyo. Inge amani kayitsi, ze dhwamana zinu kazidjo parihaniha, karidjo nkilwazo bahiri, djirambwa leo ngarifanyo mabadiliho. Yapvo ye ndrongoo ya mwando risana, hayina pvahanu pvwa katabu. Rende ze mbiyo pvwadzima sino wazee wahatru wa washili. Ili, bo Mngu ahipvendza, apvatsina udiwaza, ya hifadhwi yahatru. Kaya, ngami pvanu bese tsipvitsa makomanda wararu, uliwa pvaha wararu. Yapvo wandru wao, tsipvitsana na makomisera. Wandru wao izo nde ze bunduki zahawo. Hauka décret ihunika ukaya ngodjo djuwa réquisitionner. Hayi ndrongoo ngodjo djuwa urgent, ngodjo djuwa amba bo komisera, na mne pvahanu kadha mfanye ndrongoo kadha. Ika kwadjafanya pvo kwadjastehi sharia. Le seul, le préfet nde yankilwa ye pouvoir yo wayeshe. Ye préfet hunkilwa ya ukaya, harumwa ye dunia kamili, e mndru koiza djimbo la twaifa uhambwa raisi na préfet bahi kwezi. Amwandzo ndrenge le fumvu linu ba ngapvo wandru watsodjuwe pvanu préfet mndru hindri. Nizambe pvanu, ili wandru welewe, ya uka pvanu, ye préfet, uwo kapvatsi mndru kodjo hizizwa djimbo la twaifa ikati nde préfet, yo, ça veut dire ce que ça veut dire. Wonde raisi. Ba ngapvo wandru watsingo hamba juzi ngarandzo rilekeze lapitali yahatru, wawashili wamba rigodje pvwadzima nao, ngapvatsi wamba pvanu préfet na ndrongoo za santé, la ilaha illallah. E santé ya ndo ya daula. Ye préfet winge, wenge ze ndrongoo izo kwezi mwandzo nizambe pvanu. Be mbwana yo ngedjo kwandza widunge, mongo mweze de sezilo en cours. Karina ubuliya ye lapitali yahatru, ridjo kaya lede lapitali. Mdzadze ngasamwe e centre d'Est. Yapvo hola randze Domba, Dimani, Washila, Mame, Mbwankuu. Pvanu nde ndini. E lapitali ila itrende raha ne ze lapitali zindrwadji. Sha ngapvo wandru watsohandza ilekele, karina wapva nafasi. Na nadjo kale wo, ngarendzo dhwamana zinu sha si wawashili, karidjo ka pvwadzima sina préfet rimsaidiye. Epvenge kwezi, tsikandza nesheleze ize. Ba wakati, ye mahadisi yafanyishiha pvwadzima sino wawashili, randisa handza rilekeze, ngapvo wandisa mbo kaya, epvanu zinu, epvanu, ewe, badi ye ngamdju, epvenge ngamzambo ze ndrongoo zinu. Hayina service déconcentré. Hayina service, hayina djumba la daula, lilo harumwa le bavu linu, lo ndrwa mwe dhwamana he préfet. Yapvo e mudiri ulo Mamwe nadjo kaya, eke préfet amba ntsandze mndru lake pvala, ngawuna droit. E commandant, hawe gendarme, hawe commissaire ulo hunu, ntsandze mndru lafanya hazi mwe le bavu lahangu, yo haki yahawe, kamono kangu fanu godo ngodo mwi. Bal, hata mndru raiya ulo hamwe le bavu linu, kaya ngu menace yinu yambwao, uto trouble à l'ordre public. Ngudanganyo usalama yahe le bavu. Izo piya izo zahaho. Epvenge kwezi, monsieur le préfet, ze ndrongoo izo, kaya, djo kaya omko pvwadzima, wandru tsodo sunkumana, sha wandru tsotsaha, wandru wasane pvaparihane shawiri. Pvanu, rikane ze tabu zahatru, za midji, rende mbiyo, alhamdulillahi, pvwadzima no wawashili, hola, ze tabu za kamunu, alhamdulillahi, rika hwenda pvwadzima no wawashili, no pvwake amani, tsi mpaka ni citer un par un, sha yo muhimu rindjiye mbapvi tsena husuyana ze ntsabuho zaho mpira wa mndru. Kayao, izo nde zitro tabu haku harumwa le bavu lahatru. Bal, harumwa entsi kamili. Apvaha rizamba opvanu pvanu e championnat shizilo harumwa entsi kamili. Sha, monsieur le préfet, ho pvwadzima wahatru sine madhwamana wahe ompira wa mndru, wakati mendji riko wapara pvanu. Bal hata wakati ndo wambiyo kaye kaka mdjenda mwendo mwema, ngaridjo uziye championnat shindra mbo kaka rutandza shike hunu mwaledjera. Ba nkwatsu kubali. Mongwe mweze tabu koreka uzunda pvanu. Harimwa le daho djitukufu linu. Sha tsena karidja ko pvatse mihono. Na iyo tabu iliyo yantsi. Sha horenga ze prévention. Horenga ze hadhari. Ngetsongezao ye ajali tsidjiri. Eka ido djiri, yo kedjiri ha udziro. Yo nde mana ka Le préfet, uwo yo nge yapvo haeze prévention. Ndo ugodjeya, utsilinde ndrongo yo idjiri nge rambe ngari, narende mbiyo kadimie riziye. Ika karidja shinda raiziya, sha ika ido djiri, kaina udjiri ha udjiri. Wo ndo mva wahusu ze ntsabuho za mdru ikayao, encore une fois ngamzambo zirendeha source ya umavu mwelewano, harimwa ye mabavu, bali hata harimwa le bavu lahatru. Sha, alhamdulillahi, nashukuru Mnyezi Mungu, ukaya إن شكرتم لأزيدنكم. Juzi pvanu tsi wono, ili ntimize nukutwa iyo. Matshi yaka Sadani yaka opposé mdji mtukufu wahatru wa Sima na Idjinkundi. Sha arbitre wadungwa. Mbiyo ya ulwawa. Apvo yo wadjibu ni, na be hadisi yo kamwe ndo nshukuru mdji uwo. O mdji wa Sadani. Wamba ngarudjo ulwa pvanu rife sha kamna uwe mwanadamu wo irandzi hashindi hatrawa, hotere hata handjia Sadani pvanu. Nashukuru mdji wa Sadani. Eka tsi mi pvanu usiku wa manda unu. Ngamrontsi dhwamana zinu, tsidwaza ze ndrongo izo. Ritabiha. Ye brigade ya hele bavu rende apvo risana runde solution karidja shinda. Mdjo bariki. Walo Moroni. Hauka ridjo washukuriya haku. Kaini sara wahutadja wakahudja. Bahi ye renfort yadja yapvo ndo pvanu raka ushinda. Rilibéré, ye arbitre wo yatsulwa yahafa, dja wanu waulwa wahafa juzi, mbwa nkuu. Iyo, ngarishukuriyao, apvo wandru wa Sadani waremwa, sha wamba karina ubuliya, uka katsi hotere, mdjo mule hotere, sha randzi hadja ho mdjini, nge ngarimshukuriyao ni kwezi, na tsi Sadani bahi, na hena mdji. Wahifadhwi iyo ze ndrongo izo, hauka ngamdjo kaya, ye amani yo muhimu. O usalama wo muhimu, haukaya uwo kona thamani, na uwo ndo utajiri wahatru si wa Komori, ye amani. Haraka, nionese mbapvi, o mahala randjia, kapvo radja pvanu, o Mngu ahipvendza karidja baki harimwa washili bahi. Sha, rindjia mahalani hwindji, ngaridjo hunika ze dossier zo upermettre, ufanye continuité ze ndrongo izo, ola, harimwa ye ntsi ya Ulaya, raonana na mamera wendji iho. Pvo ngamdjo zamba pvanu, ba, amwambo faraha. Ana mro. Ronana si ne mera waho mdji wa Valenton, yo banlieue ya Paris. Bahi, noneso sikitifu, e mdru ngudjo djidjuwa sha ntsina humvumbua. Rifanya mahadisi yapvo, mi ne mera uwo. Ye visa. Ya ukaya ngudjo hudja yasaidiye le djera latru linu. Zisima. Baina ya Dzahadjuyu na Sada. Baina ya Shomoni na Sadani. Baina ya Hambuyu na Dzahani. Baina ya Tsinkudi na Kuhani. Baina ya Shomoni, ya Mtsamdu na Hasendje. Yapvo sawa, ika ramba Shomoni, yapvo iho Shomoni samba Shamlo. Basi ye roro watukufu, ho waswili. Ata ntsu amini katswa itiro ha Paris, ye mera ula ha Paris hamenasewa. Na wanu wandru watswandza ze ndjema. Karidjo paro mvumbua sha tsi leo. Yo mongoni mwa ze ndrongo yo, be djo kiri. Oke mdru la komina ndrongo ha couleur. Sisi yo muhimu tsi nde couleur. Enge apvaha bwe mwananyasi, Bakari Mohamed, alias Mbaye Fisi hadja na mumbuliye ze ndrongo zo zindje ndziani. Wotsi, ani, mdru kaya kosifanya kidaula, sha mdru kangena problème yena mdru. Mwono hama ze télé hazamba ukaya rangu ye covid idja, karidja shinda raroha, o msafara mwando ndjo ufanya mdjo enda Komori, ili nde naonane mi ne wakazi wa Washili. Izo ntsu amba ndrabo mwendja mwa ze réseaux, hazamba, ye ma journaliste tsawo waziono. Wola mera kwezi hamwe mahadisi, raka uyafanya. Sha pvanu, ba ngapvo wandru wakamba, hayi, ye pvanu, hauka ika fête, tsikana ntsu ntsanu Farantsa, mredjeyi. Ye mera wandrenge usiku wa fête Farantsa, ye komini ibulwa. Kakobuha Mngu djo wasamihi, nusu wandru wa Washili, amba, hayi, pvanu karitswelewa, ula rengo usiku tso wa hazi, c'est normal, haukaya, rikana ntsu ntsasi. Sha rirumie agenda yahatru no recevelwa ili rifanye le katiba. Epvenge, wo mfano mdzima kwezi, Hauka nge mendeleo, e mahadisi yao yendeleya, ngamdjo kaya ngadjo rinika faida zindji. Na za saya, zahusu ye santé, eri, amba ndrongoo zindji yapvo, sine komini iyo. Na komini za saya, ikayao, insha Allah, ngaridjo zona pvwadzima. Ngasina mwendeleo pvwadzima, sina association yambwao Mani. Iyo iheya, ye siège principal ngiyo Lyon, she antenne dans l'océan Indien ngiyo La Réunion. Wandru wao wadja nta pvanu riwa recevé. Wandru hazi ngwa wawaono, riwa recevé. Directeur wahe omkontsi uwo, sha yende daraja, ngasina ze contacts ne président, wodjo renga ze coordonnées izo, insha Allah, udjo henda La Réunion, wafanye mahadisi, ono wandru waono ili rike namna ya ushinda risaidie le bavu lahatru, hole miva mbali na mbali na mbali. Nitimizi, harimwa omva he coopération décentralisée, nionese, tsifanya mahadisi, hautsona na kado mbili mi na ambassadeur Mfarantsa pvanu. Mahadisi yaka privé haku. Sha yaka undjia mwe mendeleo yahe le bavu linu. Ika ubidi ke mndru uwo, ha mahadisi rayafanya, hadja harumwa le djera ya zuru wawashili wanu, yaone ma chefs de village, yaone wandru wa hazi, yaone omsomo wahe le bavu, wa unono, ya environnement yahe le bavu. Sha ha contretemps, halo hakimanga ha tabu za wakati. Kadjashinda za parihaniha, rikubaliana ye dernière rencontre kaya, baada tumu, udjo dja mwa le djera linu, insha Allah. Apva mzambo pvanu. Apva tsidjo handze ka, insha Allahu, waridjo timize tumu, ze ndrongoo izo, rione emndru uwo, rimrenge, harimwa le bavu linu, ili ze ndrongoo ratria ndziani, razamba, karina udjua uzamba pia pvanu bedha, sha ramba ndrongoo zindji, mi naye, no tsi ndrongoo zindji, tso tsi ndo kaya, nde mendeleo yahe le bavu linu. Kwezi ngamdjo ka radhi. Ba ngasi mwezi mtukufu. Eyi mndru adjuha pvanu kadjano mba madjirandzi. Yapvo, rika harimwa ze witri, asubuhi, ke, wafupvi, sha pvanu ze ndrongoo zindji, sha tsonese mwanama mtukufu, kindani, yapvo, yaka muhimu ndo kaya, rikaze he namna inu, rimbushiriye, ngarihubushiriyao, mdjo mwema, harimwa le bavu lahaho, uwe tsi mdjeni. Ka pvanu pvaha wandru wa bavu, sha wadjeni hamwe mabavu yahao. Mtukufu préfet uwe tsi mdjeni hamwa le bavu linu. Ngamumdjuwa wazee wahatru wa mila, si wa siasa ngarimdjuwao, ile utsi nda mwandiso siasa handani. Sha mi tsika mwandishi jimla harimwa e komisara hono no Ngazidja, e haka conseiller économique wa Hassani Hamadi. Apvo tsiko santé, haka ho Shembani. Yapvo, oyi, ndudjo le bavu. Napvo ze dhwamana izo rika rinkilwa kiwa nahe le bavu. Enge kwezi, apvo namke radhi rimbushiriye mdjo mwema ikayao, ngamdjo tsaha ridunge baraka ho usiku wa leo unu, rimtole fatiha pvanu ya humzunguwa. Ngasi mwa le kume la pvili, hamba maghfira. Ngaridjo hitsaha, nyi wazee wahatru, rinike, yo nde haja nitsahao hosoni mwanyu, ridje rimnike yo usiku wa leo unu, Mwenyezi Mungu yadjaliye ze ndrongoo yo, zende ha wastwa, wake mwelewano, hama nde helo wasabiki pvanu wanitrendeya wazonesa, mwelewano, na mparano, wenu wandru wa hazi, sha mdjo hambiya, mndru kariya, amfikiri ukaya, mze wangu, zuki wangu Tonton Swalihi, hazamba pvanu. Mndru kariya, huhambeza kweli he hazi. Be kwa mndru ngudjo ha usiu, sha ngodjo fanya taratibu mpo usiu, no wambeza kweli ukaya pvanu ribidi rende djau. Yo nde conseil ya mwando nitowa pvanu. Hamba uka, pvanu nge bidi rike djau. Nge bidi rende djau. Nane kaya, basi wanadamu yo kiri, ndo katsolo wakati ila, sha utsilemewe. Landizo amba pvanu katsi kodo ra mahiyo. Tsi mahiyo yo katsi koko pare niho, eni sikoro na riha na staff. Ze staff, ngarona nao, haini mndru, ridjuwa, ipvala ritrandro ngwe ndrini ndziani, yezende, eka zidjenda, e problème hindri. Yapvo, e ulo dhwamana, sumbe kabada yapvo tsi djau. Ze ndrongoo izo, monsieur le préfet, utsiriye. Ntsiriye ho zamba. Sha hokaya udungano na ndrwa hazi, ha mwelewano, ha mparano, hauka mi ntsina ushinda niwanike. Apvo mbese yende ila mze wahangu, baba Mbaye, marahaba mendji, baada mara kapvadja hadjuma pvadu tsamba marahaba mendji. Wandru wa hazi heli radungana pvanu. Ye maha miraru, ese kedja timu ndo, le hali ilo, radungana pvanu, haukaya. Enge, ezambwa pvanu, tsi nde mdungano wangu mi nawo, yapvo, kapvatsi zadjo ka zambwa pvanu leo, na honesa ya ukaya, ngamrentsi zo dhwamana, zahe eka kinu ngo ipvayo rangu leo, pvangu inde naye hentsi archive, udjo nkilwe ya haho. Sha, ze hazi, mi mwana hele bavu ngasi pvanu, ngadjo sana rikesi nawe, hausaidilana. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yapvo apvaha kwezi, le préfet, ngudjo karibu kwezi na kwezi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi mtukufu préfet sabik, mwanama, mwanashe wangu Ismaila Mmadi, Alliance Obama. Kwezi mtukufu commandant wahe Gendarmerie Nationale ya Comores, udjihundro harumwa ye makazi matukufu yahe Washili, harumwa ye capitale ndji tukufu yahatru, kwamba nla Washili hatru kwezi. Mtukufu commissaire, mtukufu madame le maire, mtukufu maire wahe Washili Ambwani, meshwa hupvi ha représentant sha ngawe pvanu. Watukufu ma chef de village, ikao ngamwakilio emidji mitukufu yahatru. Watukufu kwezi, ngamumbushirioni heri na baraka. Watukufu wahe Washili, mdjihundrao pvondze, mdjihundrao hunu ndani, nanyi mridungao makati yanu, no wadjoko uridunga baada pvanu, ngamumtsosoni heze ntsosa za kiislamu, nimwambieni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu kwezi, ye mwezi 29 yaho mwezi wa mars 2023, ye mtukufu président wahe daula ya Comores, mtukufu wajau wahe Union Africaine, mtukufu Al-Imam Azali Othman, pvadzima ne mwananya muhishimiwa waziri waheze habari za ndani, mwanama Fakridine Mahamoud Mradabi, wanika uaminifu wahe hwendesa, wahe uprefe, wahe libavu lahe Washili. Ngamrengwe shabaha shinu, nishukuriye ye mhuu wahe daula, Al-Imam Azali Othman, pvadzima ne waziri waheze habari za ndani, Fakridine Mahamoud Mradabi. Mrenge shabaha shinu kwezi watukufu, niwapvoshele marahaba, nimwambiyeni ukaya, ngamwombo Mungu, nifanye hazi ha undro, hosoni mwa ye posto yahangu inu, insha Allah. Niombe mrenge shabaha nyi tukufu shinu, nipvoshele marahaba owanama wanisaidia ili nirenge ze dhwamana zinu. Hawontsi pia, marahaba, marahaba. Mrenge shabaha shinu tsena, nishukuriye e mwanama, mwanashe wangu, mwandzani wangu, préfet sabik, Ismail Abdou, he namna, Ismail Ahmadi, he namna ikao yafanya hazi ha undro harumwa libavu. Hauka zamba pvanu ndro ndro ndro, iko pvandra ka pvanu, ika uvudjiwa, ika ngapvo mvua, ika ngapvo djuwa, karidjaka udjo kantsi pvanu. Sha heze jitihadi yahenda mbio, yafanya lidaho linu, apvaha pvabaki turu. Ngarombo Mungu, pvadzima naye, ritimizi izo yandisa. Hauka hazamba ndro, pvanu tsika udja nidjuse, ewe mwanama, préfet sabik yakaza. Ngamumparoni nyi wazee wahangu, wahe Washili, nanyi wadzadze hangu, nanyi mabani hangu, nano wanashe wangu, nano wana. Ritsanganyihe hau pvadzima, ili rifanye mendeleo yahe le bavu. Marahaba mendji, marahaba mendji. Wassalamu alaikum. Ama ndekeli zaka zatsaha apvo ngatsu nikwe fatiha ili rimombe dua e préfet yadjia. Mwenyezi Mungu yamnike taufiki. Inde shono nde shautsindza. Na ndo ye mtiti, shere mapvahanu, isho shono nde ihali. Kaya iyo ninka nde mwa edaula, na shono nde ihali isho. Sho nde shotsindza, shipvasuwe. Salamu alaikum. نأتي الشفاء وقبل الدعاء دفع البلاء. قاضي الحاجة محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم السدي صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة سبع المثاني أن تفتح لنا بكل الخير، وأن تجعلنا من أهل الخير، وأن تعاملنا يا مولانا معاملتك بأهل الخير، وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأولادنا أهلنا وأصحابنا من كل مهنة وشدة وبؤس وضير. إنك ولي لكل الخير ومتفضل لكل خير ومعطي لكل خير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله. توفيقكم الله. Marahaba, tengo djitukufu, ngarimshukuriyaoni na pvosha marahaba mendji. Hau makubali, mwadja mwatukuza ishughuli yahatru ya leo inu. Marahaba mendji. Komanda, komanda. Komanda, komanda. Photo, photo. Komanda. Wangalizi watukufu wahe le dahu la Washili Radio Télévision, apvaha ndo rikazo kefu e barnamaji yahe Monsieur le Préfet, ngapvo raka huitimizi, ngapvo mtsana mwema wa hairi, insha Allah, biidhnillah karim.